Mi a lesa den korant i mi a komprondé despues ku tin un asuntu kuenti ku studiantenan ku tin debe na duo no por sali for di Kòrsou. Anto debe ser mi a reakshoná dor di bisa ku no por, absolutamente no por. Ora bo ora bo tin ku sali naturalmente bo tin ku pasa via imigratie, esei ke mera ku imigratie ta impedí bo. Imigratie por hasi solamente ku nan haña opdracht, anto mi ta kere duo no por duna nun imigratie di Kòrsou opdracht pa studiantenan òf pa hendenan òf ken ku ta no sali. Ke men esei tabata tambe mi reakshon hopi duidelijk, no tin e outoridat do, sigur no tin outoridat pa eigenlijk, laat nos bisa e derecho di un hende sagrá pa bai kaminda ke ke pa beweeg, su bewegingsvrijheid ta algo ankrá den nos grondwet i den den verdragennan. Ke men dubo no por bisa bo tin un debe na mi, anto yori bo no por sali, mesun kos ku kualke instansia no por hasiele. Anto riba esei nacionalmente a bini un diskushon, mi a komprende ku Ministerio Públiko, pasobra Ministerio Públiko tambe a bini na palabra i nan a bisa mi si Ministerio Públiko no ta eens ku mi standpunt, loke no tabata asina. Ministerio Públiko a bini over di butesnan ku ta wòrdu imponé dor di korte, lokual ta kompletamente otro kos. Manera bo sa ku bo hasi un, bo kometé un akto ilegal, sea bo por yega na un bute ku Ministerio Públiko, bo ta paga un bute òf e kaso bai dilanti i hues ta bisa bo, bo ta haña un bute, anto bo no por bai tal tantu dia sera, esei ta kompletamente otro kos. E pregunta ta bira ku esei si bo por para un hende na airport. Esei ta un grou grijs gebied ainda, si of no, pero esei ta completamente, mi opinion personal ta, bo haña boet, paguele. Cu hues por deba un boet pa busca pa prison, naturalmente bo tin cu paguele, y mi ta comprende si esei mi mi ta kere tin mucho mas base, pero esei ta opinion personal, pa bo bisa un hende bo tin boet cu bo mester a paga pa bo no bay cera, of bo tin boet cu bo tin cu paga pasobra bo ta pasa door di scora, cu e ta cansa hende mes aki na Corsou. Si ta otro kos. Anto un gasto asina ku mi a yela mi ta bisa bo personalmente mi ta bai defendé tampoko pasobra mi ta haña esei bo tin ku paga. Pero e asuntu di duo, duo no tin ningun outoridat pa para nun hende na airport. Ke mester ta dos kos diferente. Anto esei mi kier a pone bon kla tambe ku e studiantenan ku tin debe no mester tin ningun pero ningun miedu. I fuera di esei señor Schoop a bisa duidelijk tambe ainda nan ta bai un poko mas leu hendenan ku tin un but di hues hasta asina ku nun di nan nan no nenga sali. Nan ta duna nan un chèns pa sea paga òf sea drenta un betalingsregeling. I ku bo tin un but ku hues a duna bo i bo ta haña chèns di sali drenta un betalingsregeling, naturalmente kumpli kuné. Pasobra otro bia bo ke sali, bo ta haña bo ku problema naturalmente atrobe. Pero nògmals si ta kompletamente lòs for di e asuntu di duo. Duo no por.